ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung kapagmasusyan. Agkatan da kayu ngan pung makiabe karing panalangin, pakibat at pamagkanta. Antimurin, ipaganaka mi la pu ding kekatamung safety protocols, kilub at kilwal ning pisamban. Ing masalese pamanyulud face mask, at ing pamagpanatili king physical distancing. Pasibayu pu, ban maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung kapagmasusyan, agkatan da kayu ngan pung makiabe karing panalangin, pakibat at pamagkanta. Antimurin, ipaganaka mi la pu ding kekatamung safety protocols, kilub at kilwal ning pisamban, ing masalese pamanyulud face mask, at ing pamagpanatili king physical distancing. Dakal pung salamat. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul. Antimurin ing kapasalamatan da ring Ministry of Lectors and Commentators, AJ Franco, Ayesha De Leon, Belia Banawa, Camille Franco, Carol De Los Santos, Corazon Rivera, Edna Calma, Gina Yumul, Jennifer Cueto, Jolina Maris Lee, Lynn Sotomayor, Maricor Celso, Maria Liberty Isip, Mirna Sabino, Nora Nakpil, Nympha Puno, Rachel Cunanan, Rosemary Castillo, Rosa Sinamban, Avelino Balingit, John Benes Viray, Neil John Seron, Ronnie Sunga, Kelvin Tolentino, Engineer and Mrs. Efren Canlas, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Nardi Junior Maniago, Angela Reyes, Aristotel Ramirez, Leonila Ramirez, Mr. and Mrs. Noel Ocampo, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Mr. and Mrs. Rick Laksamana, Mr. and Mrs. Eli Carlos, Empang family, Mr. and Mrs. Charlie Datu, Aguinaldo and Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Benjamin Singyan, Billy, Ruchi, Brian, Boy Singyan, Jess and Agnes Sarmiento, Angie Mendiola, Jane Maun, Mr. and Mrs. Raul Gozon, Mr. and Mrs. Noel Colina, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Nelson Drugstore, Elizabeth Calma, Aldrey Louie and Leslie Pineda, Antonio Principio, Mr. and Mrs. Fidel Gozon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Aurelio Escoto, Maria Teresa and Michelangelo Angeles, Maria Cristina and Adrian Bondoc, Manny Canda, Mr. and Mrs. Apolinar Laksamana, Lady and Catalino Yumul, Julia, Malu and Jerry Mercado, Chito and Judith Butchu, Lampa family, Velasquez family, Mr. and Mrs. Apolinar Laksamana, kambe da ring karelang familia. Para king wedding anniversary da ri Mark and Mary Ann Navarro, Mr. and Mrs. Apolinar Laksamana. Para king special intention da ri Mayor and Mrs. Eduardo Dimandato, Miss Ria Cruz, Mr. and Mrs. Jing Labong, Encarnacion Bernardo, Vice Mayor and Mrs. Willie Balingit, Chris and Vilma Laksamana, Gilas family, Crystal Bloom Flower Shop, Mr. and Mrs. Jesse Salak, kambe da ring karelang familia. Para king aldo dang kebaitan di Stephanie Butchu, Marilyn Ferrer, Delfina Mercado Ano Nuevo. Para king complete healing nang Rene Abata at Elwin Cunanan. Para king malagwa rang kapaldanan di Maria C. Baluyot, Veneranda Messina, Aldi Yabut, Francisca Lampa, Aaron Parasi, Chris Velasquez. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, lalung-lalu na ing kaladua nang Danilo king kayang 40 days, Leonor, Noli, Edwin, Vicenta, Ernesto, Rafaela, Jericho, Alvin, Francisco, Victoria, Arturo, Senen, Emiliana, Florencio, Alejandro Jr., Primitivo, Marita, Danilo, Mercedes, Dante, Lino, Matilde, Engracia, Prudencio, Francisco, Higino, Leonardo, Erico, Felisa, Percival, Miriam, Nathaniel, Simona, Romeo, Teresita, Wahina, Robert Clark, Abelardo, Consuelo, Victor, Paulina, Juanita, Segundina, Javier, at ding sablang kaladua king purgatoryo. Atyu tana ngeni king kasyam nang aldo ning simbang bengi. Bilang metung a pamilya, pupuri at pasalamat king Ginu, makiabe tamu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, atyu tana king kawakasan na ning kekatamung kapagsadyan king panyatang na ning Talapangabus. Kaniting misa damdaman tamu ing dalit nang kapurian at kapasalamatan, Zacarias. Itamu man sana, adalit taya ing kapurian kareng makapagmulalang kalam a pigkalub na ning Dios. Batangan pu maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Itangan pu. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, at sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. Meka keni, Ginung Jesus, e kapayantala, pagkaluban meng bayung tetagan ing kekang balayan a manalig king lugud mu. King kekang panyatang, ayangat mu kami king tula ning kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at magari kambe ning Ibpa at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. Manuknangan neng payapa i David king palasyu na. E ra ne abalanan pa ring sablang kasalang na, uling ing Ginu ya ing mimingat keya. Kanita, nganang David kang propeta Natan, Lawan mu, manuknangan ku keting palasyung megawa king sedro, kabang atyu ne man ing kaban ning Dios king metung mung tolda. Nganang Natan, Daptan yu itang nanumang mayap a isipan yu, pablasang mamantabe ya kekayu ing Ginu. Dapot, king benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu keya ing pasabi ku ing anti kanini. Aliwa ika ing mitalakad king templong pituknangan ku. Inya sabian mu king talasuyu kung i David king aku, ing Ginung mayupaya, pasabi ku keya ing anti kanini. Kinua ra ka king marangleng pipagpastulan tupa, at gewa ra kang talapamahala ning balen kung Israel. Kayabe mu ku nukarin ka man minta, at ikit mu ing simbut ku la ring sabla mung kasalang. Ngeni, gawan keng lalung maragul ing lagyu mu kesa karing pikabaluan a manimuna ning yatu. Dininan keng gabu ning balen kung Israel, at karin ku la papanuknangan. At ala nang menligalig pa karela manibat kaniting pigkaluban ku lang hukum. E na la meyalipan pa karing marawak a tau, antimo ing merapat karela king milabas a panaun. Iligtas da ka karing sablang kasalang mu. Dinan da kang anak a talapagmana king trono mu. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang trono king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas. Ipasyag ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu. Ing katapatan mu matatag yang kalupa ning banua. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. At ing kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David a alipan ku, king ing keyang lahi kaku yang papanatilian ari, kapilan man at king keyang kayarian, e ya miwakasan. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Kanaku sabian na, Ika ing Ibpa ku at Dios ku. Ika ing talapamingwa ku. Parati keng tutuparan ing pangaku ku keya, at ing kasunduan mi manatili ya. Idalit ku ing kayapan ning Ginu king kapilan pa man. Parangalan taya ing mayap a balita. Aleluya, aleluya, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Zacarias, i tatang nang Juan, mikatmuan ya king Banal a Espiritu at nganang migsalita. Purian taya ing Ginu, ing Dios ning Israel. Inatdan na neng kasaupan ing keyang balen at timawa na la. Dininan na katamung metung a mayupayang talapagligtas a ibat king lahi nang David a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta. King iligtas na katamu karing kekatang kasalang at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus king pipumpunan tamu at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Yan ing pangaku a simpa na kang Abraham a pipumpunan tamu. King iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu at maging matulid king panimanman na king kekaban ning bie tamu. Ika, anak ku, mayaus kang propeta na ning kakatas-katasan a Dios. Datang kang makauna king Ginu ban isadya mu ing dalanan na, at ituru me king keyang balen ing dalan ning kaligtasan, ing pangapatawad da ring karelang kasalanan. Ing Dios tamu, tune yang mapaglunus at maganaka. Ing metung, ing munag ning kaligtasan ipasyag ne kekatamu at ibat banua, sunlag ya karing atyu king karalumduman, at karing atyu king lilung ning kamatayan, ban ituntun na katamu king dalan na ning kapayapan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. Uy, asuko pa. Tauli ne pu, anya pin, yehey! Migwakas ya rin at mayari ne naman pu ing kekatamung simbang bengi. Kaluguran kung kapatad, nag-umpisa pu nanding abak text, chat, deng pung kaluguran a pari, palalang patugut, sabi ra, "Ay, salamat," ngara. Tsaka la pu ipangumusta kami, tika pa boses. Kumusta la ring eye bags? Kumusta la pu ring butit, ne pu? Uli na ning mangakabang pamanalakad mi. At aliwa mu yan, mipangutang kami, mekapilan kang Strepsils, tolak angin, ampong Lola Remedios. Ila pu ring misasansad den kekami. Kaluguran kung kapatad, o yan pu, miras tana king kawakasan, anya pin, pasalamat ya ing balang metung kekatamu. Ini naman talaga ing sangkan na ning simbang bengi. Ya pin ing kekatang maragul a kapasalamatan king Dios, uli na ning maragul nang kalam kekatamu ing bugtung nang anak. Anya pin pu, andaman kitang sinabi nang Father Orbos, ngana, simple ya mu pung math, dapat balu ye pung pakibatan, ne pu. Pakibat ko ngan, ne? O sige, atlu la yatang makibat kanini. Pakibat ko ngan, ne? O sige. 5Q plus 5Q equals? Ole mo, biasa ko palang pa-thank you. Ne? Thank you keng Apung Ginu. Uling e mu ing asadsad taya ing simbang bengi, pero o ya na naman, mekapabanwa ta na naman a pasalamat king Dios. Anya pin pu ing pa-thank you tamu king Apung Ginu, ini sinabi ku ne kekayu ini, andat lawen me ing talapangabus, Andat lawen me ing minye king kaligtasan kekatamu, lalawen mu ing banal a krus. Lawen me ing banal a krus, atin ya naman pung aduang letra yan. Ita pung brown, ketang gulut, nanu yang letter? Uy. Ha? Nanu na klaseng face mask de susulud yu, ala kung daramdaman. Nanu ya pung klaseng letra? T. Kaybat pu itang katawan na ning Ginung Jesus, nanu yang letra? Piabe yu la? TY again. Thank you. Uling o ita pu ing pigkalub nang kaligtasan ning mengabus kekatamu. Anya, aintindian taya pu i Zacarias kening ebanghelyung dimdam tamu ngeni. Ya, a tinanggap maragul a kalam, maragul a grasya, maragul a regalu ibat king Dios, ya pin ing keyang anak, anya pin ngeni mekadalit yang kapurian, mekadalit yang kapasalamatan king Apung Ginu. Pota pung ing tau, tatanggap yang makapagmulalang grasya, makalulang grasya, there is no other response but gratitude, kapasalamatan. Alben me i Zacarias, king ketuan da, ing lawe da ring tau karela sinumpa, ing lawe da ring tau karela makarine, ne pu. Uling ketang panaun a ita, ing kultura ra, sung e ka mikayanak, anti ka mung sinumpa at makarine ka, balamu mu e me malaut ka keng Apung Ginu. Pero king katataulian, o ini pin pu, pigkalub ne ing anak bista't man king ketuan da, anya e ka mangapamulala. E ka pu malula kening maragul nang grasya ning Apung Ginu. Anya pu aku man anyang mig-silver anniversary ku, o ini pu ing simbitla ku kekayu, e wari, ing pangapari, karagul a grasya. Anggang ngeni mangapamulala ku pa murin, anggang ngeni malulula ku pa murin king degulan ning grasyang mipagkalub kanaku. Anya pin, there is no other way but to thank the Lord and live a life of thanksgiving, a life of gratitude before God. O ini pu ing kanakung bie at o ining maging bie na ning balang metung kekatamu. Ngening mapupupus ne naman pu ing pamanyimba tang bengi, pabustan yu pung yaku pa ing pasalamat, every year gagawan ke pu ini. Pasalamatan ta la, sampulungan ta na la mu ding e gana-ganang magsilbi kilub da reng misa, da reng simbang bengi, palakpakan ta la pu. Thank you, thank you kekayu ngan pu a mag-serve keng pisamban, mag-serve keng kekatamu pung parokya. Makanyan mu naman karing kekatamung mass sponsors, karen pung kekatamung offerors, dakal pung dakal a salamat kekayu. Kang Engineer Efren Canlas, pasalamatan ku ne pu ngeni, dakal a salamat, uling meging posible ya ing misa tamu ketang kilwal a mig-provide keng stage. Engineer Efren Canlas, dakal pung dakal a salamat kekayu. Makanyan mu naman ing kapasalamatan tamu, siyempre, ala namang simbang bengi nung alang sisimba. Anya ikayu ngan pung sisimba, dakal pung dakal a salamat. Kutang, ninu ing mekakumpletu keni? Magtas yang gamat. Yaku pu, akumpletu ke. Kasi e akumpletu, so ke akumpletu ne pu. O, yan ing kekatamung kapasalamatan king Apung Ginu, palakpakan taya ing balang metung. Megin ne namang makabaldugan, masaya at maragul a bage king parokya ing bie na ngeni pung simbang bengi a atyu tamu keti. Ding e gana-ganang magsadya, e gana-gana pung memag-decorate king kekatamung pisamban, maglinis, deng miyayaliwa pung magmalasakit, dakal pung dakal a salamat kekayu. Pati na pu ding kekatamung donors, samantalanan ku ne, kinabye ing parokyang yang busal na ning pandemya, ding e gana-ganang benefactors na ning kekatamung pisamban, ding e gana-ganang mag-donate, online ya man or through the office, dakal pung dakal a salamat kekayu, e ye tebili ing parokya tamu, ing Mayap a Pastul. Pasalamat, ne pu. Ing kadakmanan ning pasalamat, ya pin itang ing taung biasang pasalamat, ya ing taung matula keng bie. Nya ngaku pu anyang silver anniversary ku, makanyan ye aintindian ning paring mataba. Buri na keng misa, masaya. Buri na kilwal ning misa, masaya pa murin. Uling, I am living a life of gratitude and thanksgiving to the Lord. O yan pu ing pakiramdam na ning taung tune pasalamat king Dios. Uling, baliktaran me ing kapasalamatan, ninu reng kabaliktaran da reng taung mapagpasalamat? Sige na mu. S ya naman. Ing kabaliktaran ning taung mapagpasalamat, yapin ing taung masengsing. Ale? Lawen me pu ing taung masengsing, ala yang akakit mayap keng bie na. E gana-gana sesengsing na ne pu. Angga mu ketang potang migsengsing ne, magbuisit ne. Potang migbuisit ne, mipali ne buntuk. At e gana-gana tuki-tuki na ngan pu kanta. Ay, Ginu ku, ngening Pasku, ne gaya ita. E tamu pu karin. E tamu ketang masengsing, e ta ketang nega. Tutu, anya pung kasiri-sirian na ning COVID, e taya mu ring daramdaman ing positive. Bisa ka mag-positive. Halika, ne pu, lalu na nung COVID ing pisasabian. Pero ngening Pasku, lale taya pa ing COVID, dapat positive mu. Dapat ing pananaw, ing outlook tamu keng bie, positive mu. Ita mung masaya, ita mu pung masanting, itang mayap ya pangakakit tamu. Because this is the gift of Christmas kekatamu. Akit tamu itang masanting at mayap. Anya pin pu itang katutuan mu. Potang ikit mu ita, there is no other response but thank you. Pasalamat ka. Ala naman pung pasalamat, ngaku pin anyang kanakung anibersaryu, sabian na wari keka, "Salamat!" Di pasalamat makanyan. Atin siguru, pero balu mu balu, e tutung pasalamat, ne pu. Uling, atin yang kabuisitan pa mu rin. O kaya ita sabian na keka, "Salamat." Ay, Diyos ko, e pu tutu yan. Aliwa yan ing tune kapasalamatan. It should come from the heart. It should come really keng kekatamung mismung pangatau ing kapasalamatan tamu. Yapin ing kapurian at kapasalamatan king Apung Ginu, yang mamutawi sana kekatamu, yang asanayan tamu, pila tanang bukas Pasku na e. Anya pin, o reni sana ring misane kekatamu. Pota e ta balu, yari ning Pasku, pasalamat ta pa. Yari ning Pasku, bibie ta pa mu rin ing kapurian king Dios. Pero ita mung tutu. Every year, sasabian ke ini, kaybat na pu ning misa, sungle pitan yu ku't sinabi yu kaku, "Among, meyayat ka," nga mu. Ay, tampalingan da ka. Uling ita susulud kung pantalun nandin, dati ke susulud, ngeni aku ne naman ustu, ne pu, at mig-adjust na ku na namang belt. E tutu ita, kahipokrito na, kaplastikan mu ita. Pero nung kaybat ning misa, sinabi yu kaku, "Among, mesanting ka," o ita, tutu ita. E tutu. E tutu. Tutu. O yan pu ing kekatang kapasalamatan king Apung Ginu. Ume ne namang mayaring banua. Mikabyus ta na naman. Thank you, Lord. Milabas na naman. Dinalan tang miyayaliwang kapagsubukan 2021. Ay, mesalese mu rin. Kasi ating minyalese e. Thank you, Lord. Milabas ne naman ing pabanua. Mikabus ta na naman. Karetang 365 yapin. 365 days. Sinala kang pamangan. Halika, Lord, milabas, akabyusan mi ne naman, dakal a salamat, pota pung akit mu ining makalula at makapagmulalang gagawa ning Apung Ginu para keka, ing pakibat a manibatan king bie at pusu tamu, thank you, Lord. 5Q plus 5Q? Talakad ta pu. Manalangin tamu king Dios Ibpa tang atsu banua, a daralo at mitatimawa kekatamu kapamilatan ning panyatang ning keyang Anak, ing pagmulan ning sikanan ning kekatang kasalpantayanan, kapanenayan, ampon lugud. Ngatangan pung manalangin, O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban kapamilatan ning banal a Eukaristia, i Kristo parati neng pasiknangan ing Santa Iglesia, at ing Santa Iglesia naman papanatilian nang mabie ing kapanaligan kang Kristo. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ing yatu, salpantaya ya kang Kristo, at makirake king tinape ning bie. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding galame ring sablang lahi, kultura, o bansang e mikakaintindi, mabiasa lang mamatawad at mikakalugud. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ban ding matenakan a Kristianung mibibili king bie ra king panganib, ban miwakasan ing pamaglupig, ayagyag da katamu king mabungang kapanisian. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan, iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung miyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. O Ginu, datang na ka at ikabus mu kami. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, saupan mu keng mipasyag king kekang amanu, ing amanu mu babie kalayan. Gamitan mi sana iting kalayan, ban keta apaligayan da ka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. panyubu ning lugud mu king taung sisisi. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, binie me kekami ing kapigaganaka anting ganap a anyu ning kapanyamban. Ibalik mu sana kekami ing kekang kapayapan at isadia mu keng magmasusi king panyatang ning kekaming Talapagligtas. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu reng pusu yu. Makaitas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisyag da ring sablang propeta ing keyang panyatang, dela ne ning Indung Birhen king keyang sepupunan, kambe ning alang kasimparang lugud. Sidya nang Juan a talapaminyag ing keyang panyatang at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanung lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni, pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning keyang pangabait. Kanita potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngamingan dadalit. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Mitmu ing banua, mitmu ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Nuan ya ing daratang, nuan ya ing daratang, king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, Dominus Deus, Dominus Deus Sabaoth. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi. Pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye, at minum kayu kaniti, ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan king pangasubling mie ding sablang meyangu na bie, a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu, mipakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga. Kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan at kambe na at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Anting metung a familia, maus ta pu king malugud at mapamakalulung Ibpa, king panalangin a tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Pasko, bihik ning yatu, Kabang magkanta la pa murin deng kekatamung choir, ba ta makatipid oras, pa pu metung a misa. Ta pung panyiklut ku kekayu, ne pu, itang napun a pekapanabilin ku, na aku pung manyiklot para karela ren pung mesalanta karin pu king Bagyung Odette deng bandang Visayas at Mindanao. Paganaka ku pu, sisiklot ku anting inayanak, ne. Ne. Aliwa ya rating inayanak, tandanan yu. King lagyu na pu ning kekatamung kagalang-galang Arsobispu, Florentino G. Lavarias, i Apung Dong, at ing kekatamu pung king Ministry on Service, i Father Kenneth Alde, king mabilug Archdiocese, kekayu ngan pu dakal a dakal a salamat, at deni pung kekatamung donasyun a reti, mipadala la pu karela through SACOP, Social Action Center of Pampanga. Pasibayu pu, dakal a salamat. Pwede tamu rin pu palang mag-donate online o reni pu reng kekatamung bangku, PNB Sindalan Branch, Bank of the Philippine Islands, Dolores Branch, ampong GCash, pwede mu rin pu. Kekayu pung kapatad ming atyu king kekong pibale-bale, a e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana paintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kabang bibiayan mu kami king tinape ning bie, pagkaluban mu sanang kapayapan ding kaladua mi, at isadya mu keng tanggap king Anak mu, kambe ning milalablab a kasalpantayanan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at pasalamat at pupuri king Dios. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekongan. Lukluk ta pa mu pu. Salamat. Maragul a kapasalamatan ing babie mi karing Ministry of Lectors and Commentators a meging offerers kaniting banal a misa. Dakal pung dakal a salamat. Bukas pu, itang alas 4 ning abak, ding mass offerers, ila ding kaparokya king Barangay San Antonio. At itang alas 8 ning bengi, bilang metung a komunidad, abe-abe tayang pagmasusyan ing misa ning pangabait ning Ginu. Dakal pung salamat. Isap kung mipagtula.